Ang tini Bible verse tangsanai Bible khainka wathai simani kothoma kaham chapter 12 ni verse 33 kok bukhrogo sijak tongo buthai baino buphang sini jago 33 buthai kaham mannai khe buphang kaham wngna nango buphang hamya khe buthai hamya mannai buphang bini buthai baino sinijago norok chibukrok norok hamya tutui bahai khe norok kok kaham saiman bwkhao kuplum wngwi tongma haino norok bukhuk bai sao borok kaham bwkhao kaham chui tonimani aroni kaham tikhlaio borok hamya ba hamya chui tonmani aroni hamya tikhlaio ang norokno o kok sao jerai.